Bernard John Lilo Arbor. John Lyle. Le? Lyle. Lyle. Y beirniad John Lyle o'r Arban yn gwneud i benderfyniad yr hen ddafad o eiddo Geraint Williams sy'n llyn Llanwnen yn ennill y wobr gyntaf. Fel o ti wedi, wel gobeithio, ti wedi rhagweld o ti? O, ynddi, mae'n ddafad, mae'n ddafad anghredadwy, rili. Mae'n jyst i maen ti, a ffordd mae'n cerdded i ddafad fawr ac efo gymaint o gig, mae'n, ynddi, mae'n wych o ddafad. A Geraint, wedi cael blwyddyn arbennig rhwng i wartheg glas Prydeinau, cael milodd ar filodd yn arwerthiannau yn yr Alban. Ynddi, mae o'n stoc ma'n da, a mae o'n droi stoc allan fel yna, mae'n anhygoel. A braf i weld y gynadleth ifanc, gynadleth nesaf hefyd yn helpu i arddangos y ddafad. Geraint, llong gyfarchiadau mor iawn i ti. Ti'n cael blwyddyn eitha dal yn un tybio rhwng y gwartheg a'r defed. I'n mynd i ffeirio, ti'n bod? Llefyr ffogwg, wel, ti'n bod? O diwedd, ni wedi dod na. Fa'n ges ti yn amdadeirw pethyrnod? Ges i 24 mil am un, a ni'n afrydio 9 mil a hanner amdano nhw. So, saif tarw hwnna'n gwrdd. A mae hon wedi magu'n ddau ti hefyd? Oeddi, o'i'n hwrdd yn cyntaf chybl. O'i fi'n reserve mae'r llynef, so... O'i'n cyntaf fel y flwyddyn ar reserve female, so gwni'n weld sydd ei ffil enni. Gobeithio gwneud un yn well, Eli. Na, te. A se un step bach na to, se. A ti wedi mwynhau dangos? O, ti wedi gwneud job ar y teg, ti? O'i fafa re, wy. Dy ddafa di yw fe? Ti'n deall mwy na dad, to, fe? Da iawn ti.